Fkem ṣṣeḥḥa. Tenna-yas, nekkini dayen ɛyiɣ deg-wen, ɛyiɣ deg-wen. Tipi tipi. Tenna-yas, rju tura, acu tettafeḍ ula d kemmini? Tipi tipi. Tenna-yas, axxam am wagi, fkiɣ-as asyax deg unebdu. Mačči d axxam wagi, wagi d ssuq wagi. Wiyaḍ-nni ttecmumuḥen irkel. Xuxa. Tenna-yas, ih, tipi tipi. Tenna-yas, ah, kemmini ad d-tegreḍ iman-im diɣen. Weḥmimi. Tenna-yas, mi, tipi tipi. Tenna-yas, keččini, ay asma akken, a mmi-s n mmi. Ɛyiɣ qqareɣ-as i baba-k, iga baba meɛqul. Ahwa, susem kan, susem. Tamninnuct. Tenna-yas, nekk nwiɣ, tipi tipi. Tenna-yas, acu tenwiḍ, acu, ha? Kemmini, win ara kem-iẓren akka, ad yejɛel wis d acu. Kemmini times-im ẓeddwali. Am temcict-nni, ur iyi-teɛǧibem ara. Am kemmini, am gma-m-agi. Tipi tipi. Tenna-yas, rju tura, ilha leɛqel. Tipi tipi. Tenna-yas, alih, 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 ilha leɛqel. D kemmini i sen-izewwiren ar wayen n diri. A yelli, yemma-s-nni, tifik. Neɣ meskint, ad tt-irḥem Rebbi. Deg wasmi i kem-id-yerna baba-nsen, inehwel wexxam. Ula d llebsa-inem am llebsa n tṛumyin. Tonton Akli. Tenna-yas, wah, dɣa tura. Tipi tipi. Tenna-yas, keččini ma yehda-k Rebbi, d aḍeggal-nneɣ, i lɛezz d lḥerma. Iqqim-d lukan d nekkini i d weltma-k-agi, wellah, tilaq ad k-iniɣ a gma Meɛzuz, kečč deg uxxam-ik, nekk deg uxxam-iw. Ur zeggar ara iman-ik deg wayen i k-yexḍan. Tura ma ur teṣriḥeḍ ara, nekkini akka. Weḥmimi, tenna-yas, wi, wi, ḥaca Si Pertuf-nni-inem kan i yelhan. Tipi tipi, tenna-yas, ah, Si Pertuf, ih, Si Pertuf. Lukan yesmeḥsis-m kra, tilaq mačči akkagi, kenwi, ilaq ad s-teddum i nneqma. Weḥmimi, tenna-yas, Si Pertuf tura ḥaca wi sellen, aɣ-yettkumandi deg uxxam-nneɣ. Akken nexdem mačči akken. Xuxa, tenna-yas, akken ayen nexdem ad d-tiniḍ leḥram. Akk aɣ-yettɛassa. Tipi tipi. Tenna-yas, netta ittqerraɛ-ken ɣef wayen n dir. Immal-awen iberdan yelhan, ṭariq lmustaqim. I wakken ad truḥem ar lǧennet qsada. Si Pertuf, akter n baba-twen, lukan i t-tessinem. Weḥmimi, tenna-yas, alih, alih, berka, berka a setti. Atan lǧennet-agi-ines, fkiɣ-as amur-iw deg-s, abɛaḍ n wussan ay d-idaf. Tenna-yas, ih, dɣa ay akka d ibaxixen. Argaz wissen amek i d-yekka, asmi t-id-yewwi baba lḥaǧ, arkasen-is qqersen akk, tura yuɣal-aɣ dagi, netta i d apatṛun. Tipi tipi, tenna-yas, ih, cehha leɛmer. Yelha wul, lukan netta i d apatṛun. Xuxa, tenna-yas, kemmini tura tḥesbeḍ d lwali, netta Rebbi yeẓra. Tipi tipi, tenna-yas, a yemma akka tt-tqewwem. Xuxa, tenna-yas, nniɣ-am nekkini ur t-umineɣ ara. Tipi tipi, tenna-yas, nniɣ-am Sidi Rebbi, kra zeddigen ur yumis. Si Pertuf ad iqewwi Rebbi timital-is. Ih, ẓriɣ ad tkerheḍ. Si Pertuf ucbiḥ, iḥseb-iken amzun d arraw-is. Awal n Sidi Rebbi dima deg imi-s, ttaɣet awal-is. Wiyaḍ nettcmuḥen akk taḍsa. Taḍsa akk. Tettkemmil. Ula d nekkni heddren yid-wen. Ad tettrusuḍ. Nnegḥ-nwen. Ccix Muḥend, ma qqleɣ ad d-zziɣ ɣur-wen. Dɣa teffeɣ. Wiyaḍ-nni ddan-tt akken i deffir-s. A sidi, ffɣen akk, qqimen-d Tonton Akli akked Xuxa. Tonton Akli, tenna-yas, terwi-yaɣ temɣart n deɛwessu. Temɣart n deɛwessu. Xuxa, tenna-yas, tamɣart n deɛwessu, ya lukan ad k-d-tsel. Tonton Akli, tenna-yas, acu i s-nexdem tura yeɛni? Ad teẓriḍ tura, teɣḍel-d fell-aɣ igenni am Muḥemmed Zidi. Aw, ula d nettat iseḥḥer-itt Si Pertuf-agi-nwen. Xuxa, tenna-yas, a mmi, nekkini mačči inu, d aḍeggal-ik i t-id-yewwin. Ih, lukan ad tẓer baba, ansa akter? Tonton Akli, tenna-yas, aw! Xuxa, tenna-yas, ad tiɣileḍ d win akken i n zik. Deg wasmi d-yesnulfa Si Pertuf, d ayen iwwi-yas leɛmer-is Si Pertuf. Tonton Akli, tenna-yas, amek akkagi tura yeɛni? Iwwi-yas leɛmer-is. Xuxa, tenna-yas, d axeṣṣar, deg wasmi d-yesnulfa Si Pertuf, seg-s akkin ulac. Xuya Si Pertuf i s-yeqqar, iḥemmel-it am leɛmer-is. Mi d-yudder xuya Si Pertuf, iǧǧa yeswa. Iǧǧa-yak kullec, iǧǧa-yak axxam-is, iǧǧa-yak arraw-is, ur yettcawar ḥedd ḥaca Si Pertuf. Iḥemmel-it, ittɛuzzu-t armi d ulamek. Tonton Akli, tenna-yas, Xuxa, tenna-yas, awah, lukan ad teẓreḍ, mi ara qqimen ar lmakla, amezwaru d Si Pertuf, itett ayen ara ččen 10. Ipi aḍeggal-ik, aba, ayen yelhan akk ad s-t-ifk i netta. Win ad itett, netta ad s-yeqqar, ṣaḥa ɛlik a Si Pertuf. Tonton Akli, tenna-yas, Si Beɛwi, Xuxa. Tenna-yas, yiwwas, aḍeggal-ik yebda yenna-yas, ṣaḥa ɛlik a Si Pertuf. Tonton Akli, awah. Xuxa, tenna-yas, awah, yerna kul ass qqar-as, a baba lḥaǧ, acu Si Pertuf-agi tura i aɣ-d-tesnulfaḍ akka? Netta, awah, Si Pertuf, Si Pertuf, d ayagi kan i yessen. Mi yeqqim, yeqqim akini, am akken yeqqar Si Pertuf, a ɣ-d-infeɛ Rebbi s lbaraka-s. Am akken ixdem Si Pertuf, Allahu akbar. Tonton Akli, ini-as, i Si Pertuf-agi tura, d acu-t exactement? Xuxa, tenna-yas Si Pertuf, d Si Pertuf, d isem-is i d awal-is. Neṣḥab-agi, lemmer d irman-agi, a t-id-cuman. Ɛemmi-k Lḥaǧ, iwwi-t-id s axxam. Inna-yas axxam-iw d axxam-ik. Winna yeẓwer, ismawen n Ṛebbi toujours deg imi-s, yessen-as amek i t-ixeddem. Ad yesteɛmel, ad yestewtiw tiṣurtin zunakit. Ɛemmi-k Lḥaǧ imiren, ittak-as iṣurdiyen. Tonton Akli, ini-as wagi, amek ihi? Xuxa, ini-as Si Pertuf, ih. Aywas ad ittḥerribat wexxam. Ayɣer txedmeḍ akka d leḥram? Ayɣer d-tenniḍ akka? Kenwi mačči d inselmen, lislam yenna-d akka. Et puis, ɛemmi-k Lḥaǧ, netta i k-yeɛǧab-it lḥal. Iqqar-aɣ i teffɣem i ubrid, tura d Si Pertuf ara ken-id-irren s abrid. Ur ẓriɣ ara amek akkagi i neffeɣ i ubrid. Lukan ad teẓreḍ, iwwi-d mmi-s. Si Pertuf-agi, iwwi-d mmi-s. Axaṭer yesɛa déjà tlata tlawin. Et puis, mmi-s-nni ula d netta, yebɣa a ɣ-ikumandi. Tonton Akli, yenna-yas mmi-s n Si Pertuf, mudilu depuis tura diɣen, Xuxa, tenna-yas akka a mmi. Weḥmimi yuɣal d tazzla, isdertef. Weḥmimi isdertef di tewwurt. Yenna-yas, ata yewweḍ-d baba, ata yewweḍ-d. Walaɣ-t kan ukessar-inna ar boulanger, uzzleɣ-d. Tonton Akli, yenna-yas, amek ay iruḥ ɛni? Tapititit, tenna-yas, ay iruḥ ar Lezzayer, qqlen-d akk werbaɛ-nni. Xuxa, tenna-yas, f lantrit-nni-ines, 40 sna ayagi ixeddem ar les petites, ilindi yeffeɣ-d lantrit. Et puis aseggas-agi tura, gumman ad t-id-xellṣen. Tapititit tekker, tenna-yas, nekkini fiḥel ma yufa-yi-d dagi, diɣen ad ibdu leɛyaḍ, ad ruḥeɣ ad zedweɣ ciṭuḥ ɛyiɣ. Wiyaḍ-nni, ula d nutni kkren, nnan-as akk, ad nekker akk ihi. Ḥaca Tonton Akli akked Xuxa i yeqqimen, akked Weḥmimi. Tonton Akli, as nekk ad qqimeɣ dagi, ad s-iniɣ kan bonjour, et puis ad ruḥeɣ. Axaṭer ur ilaq ara ad ɛeṭṭleɣ. Tapititit, as qqim tura ad teččeḍ imensi. Tonton Akli, as aha, aha, mačči ass-agi. Ass-agi sɛiɣ ccɣel. Ɣer wudem akk, ḥaca Xuxa akked Weḥmimi. Weḥmimi, iḥeqqa a Tonton Akli, justement, ifka-k-id Ṛebbi. Ẓer kan ma tzemreḍ ad s-d-tejbdeḍ ɣef ddeɛwa-nni n temninuct-agi-nneɣ. Tonton Akli, ini-as amek, acu n ddeɛwa? Weḥmimi, ini-as yak teẓriḍ tettunefk. Telliḍ dima asmi i ɣran Lfatiḥa. Tonton Akli, as, ih, yak d Muɛuc i tt-yuɣen, ssneɣ-t weqcic-nni, yelha weqcic-nni. Weḥmimi, as, oui, mais Si Pertuf yessefreɣ baba diɣen. Awah! Tonton Akli, as, tura ma ɣran Lfatiḥa. Weḥmimi, as, a wellah, ma ixuṣṣ-ik, deg mi yezzuɣur akkagi baba. Et puis Muɛuc-agi, as akken kan i d ɛemma-k tebɣiḍ ad d-tumandiɣ yelli-tsen. Xuxa, tenna-yas, ccteɛ ata yewweḍ. A Weḥmimi-nni yerwel. Ḥaǧ Pititi yessawel. Ḥaǧ Pititi, as, bonjour a Tonton Akli. Tonton Akli, as, ṣaḥa a ɛemmi Lḥaǧ, tufiḍ-iyi-d. Akken kan kkreɣ ad ruḥeɣ. Am salam a sidi, ah, labas bxir, ar fell-ak isa lxir. Et puis Ḥaǧ Pititi, imsalam netta d Xuxa diɣen. Ḥaǧ Pititi, as, amek akka ad truḥeḍ? Mazal lḥal, nniɣ-as ad teččeḍ imensi. Tonton Akli, as, awah, mačči ass-agi. Ḥaǧ Pititi, as, yah, i kemmini a Xuxa? Tonton Akli, as, ɛeddaɣ-d, nniɣ-as ad tawiḍ tura, nettat ɣas teqqar mazal ad rnuɣ kra n wussan. Ḥaǧ Pititi, as, ih, anef-as dagi, llan warrac, ad tekkes lxir. Tonton Akli, as, amek ihi, ça va? Ḥaǧ Pititi, as, acu n ça va? Lantrit-nni inu, armi ṣubbeɣ ar Lezzayer. Yerna ula akkagi wissen. Ini-as, i dagi akk, amek llan at uxxam-nni? Ini-as i Tonton Akli, yumayen-agi armi d ass-agi i d-leḥqeɣ. Xuxa, tenna-yas xalti iḍelli wellah ar tuḍen, terkeb-itt tawla, yerna iqerreḥ-itt uqerruy-is. Ḥaǧ Pititi, ini-as, i Si Pertuf, ça va? Xuxa, tenna-yas Si Pertuf, win ulac acu t-ixuṣṣen, yečča yeḥsen. Ḥaǧ Pititi, ini-as, ah, Si Pertuf meskin. Xuxa, tenna-yas, et puis lewhi n tmeddit terra-d akk afwad-is, ur ken-ɛniɣ. Et puis nzewwa-t-id ciṭuḥ n wecrab. Nniɣ-as a xalti, mceḥ ciṭuḥ n wecrab tura. Ahat am yekkes. Nettat tugi, tugi. Tenna-d, tixret-iyi ad mmteɣ s leɛqel-iw. Ḥaǧ Pititi, ini-as, i Si Pertuf, yak ça va? Xuxa, tenna-yas Si Pertuf iqqim ṣṣella ɛla nnbi ar ṭṭabla, ičča tayaziḍt weḥd-s, yerna azgen ukaṣrun n spaghetti. Ḥaǧ Pititi, ini-as, ah, Si Pertuf meskin. Xuxa, tenna-yas leɛca xalti, ay iwet Rebbi ar kra akka yiḍ, mačči teqqen tiṭ-is seg tawla-nni. Dɣa ulac akk wi yeṭṭsen. Neqqim akk nɛawez akkenni ɣur-s. Ḥaǧ Pititi, ini-as, i Si Pertuf, ça va? Xuxa, tenna-yas Si Pertuf akken d imi ifuk imensi, iɛedda ar texxamt-is, yufa usu d aḥmayan kan, dɣa yebda yesxerxur. Ḥaǧ Pititi, ini-as, Si Pertuf meskin. Xuxa, tenna-yas ṣṣbeḥ-agi, iruḥ weḥmimi yewwi ṭṭbib, iwet-as tissegnit, ifka-yas-d ddwawi, d wamek imiren, wanag nekkini ugadeɣ, nniɣ-as tɛedda. Ḥaǧ Pititi, tenna-yas i Si Pertuf, ça va, ça va. Xuxa, tenna-yas, Si Pertuf, ikker-d ɣef 10 netta, iẓẓul, sinna, yemzak lxir, yesɛedda aberrad n lqahwa s uyefki, ičča tabagiṭ s wudi, Lḥaǧ Pititi. Yesɛa Si Pertuf meskin. Xuxa, tenna-yas ad ruḥeɣ ad s-iniɣ i xalti tewweḍ-d. Tura, lḥemdullah, yeɛni cwi ur ttuqim ara aɣbel. Ṭunṭu Akli, yenna-yas i Xuxa, ah, aɣbel n xalti, wah, d aya i d aɣbel. Izdi ɣer Lḥaǧ Pititi, yenna-yas, ah, ya ɛemmi Lḥaǧ dɣa. Acu-t uxeṣṣar-agi n Si Pertuf-agi i aɣ-d-terniḍ akka? Ḥaǧ Pititi, yenna-yas, ah, Ṭunṭu Akli. Yesḥar-ik, neɣ amek? Armi akka tura, ḥaca netta kan i yellan ar ɣur-k. Ih, txedmeḍ-as lxir d lɛali, mi bladi akkagi bezzaf. Lḥaǧ Pititi, susem keččini. Axaṭer ur tessineḍ ara keččini, deg mi theddreḍ akkagi. Ṭunṭu Akli. Ih, bu ṣaḥa ur ssineɣ ara, mi ad ig Rebbi ɣas ssneɣ. Lḥaǧ Pititi. Awah, lukan ad tissineḍ, awah, awah. Ahwa, ur trebbuḍ ara tiɣimit. Yiwen lɛebd, ahwa, mačči d lɛebd irkel. Ṭunṭu Akli. Mačči am lɛebd irkel. Netta ur wen-tesslem ara akka, neɣ? Ḥaǧ Pititi. Exactement, akkagi i s-qqareɣ nekkini. Qqaren-ak ddu d useɛdi, ad taɣeḍ deg useɛdi-ines. Iba uɣeɣ deg useɛdi-ines nekkini, Si Pertuf meskin. Wasmi ssneɣ, wellah ar ddunit-agi irkel nekkini ar ɣur-i, ar amzun akkenni d agudu n zzbel nekkini ar ɣur-i. Awa, beddleɣ, beddleɣ deg wasmi ssneɣ. Ṭunṭu Akli. Amek a ɛemmi Lḥaǧ dɣa? Ḥaǧ Pititi. Ini-as, Sidi Ṛebbi sebḥanu ur yesɛi ara irbiben. Si Pertuf ittwellih s abrid n Sidi Ṛebbi kan. Kulci d lmeɛdum, ala Ṛebbi umi ara tdum, ddunit-agi d lfani, iḥbiben, tusa, atmaten-ik, arraw-ik, yemma-k, tameṭṭut-ik, ur swin ara akka nekkini zdat Ṛebbi sebḥanu. Ṭunṭu Akli. Ɛezlu-ten lɛid neɣ mulac. Ḥaǧ Pititi, ini-as Sidi Ṛebbi i ɣ-yessemlal. Mačči akked i t-id-isemlal Sidi Ṛebbi. Alors, tu vois, isemlal-aɣ Sidi Ṛebbi i lǧameɛ. Yiwen d lmumen deg-s, tamment. Akka d tami i d-yettɣimi, idis ayeffus. Mi ara nettẓalla, ittnaji ar Sidi Ṛebbi, et puis imeẓẓulla irkul ḥaca ar ɣur-s kan i d-ttmuqulen. Ṭunṭu Akli, ini-as, ṣafi kan, tina nwali tiyita medden. Ḥaǧ Pititi, ini-as, non, monsieur, lukan ur ẓriɣ ara wi. Ad iɣli ɣef udem, ad issuden lqaɛa, ad ittdekkir ismawen n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell, et puis mi nfuk taẓallit, ay yezwir ɣer tewwurt. Ur teẓriḍ ara, netta i yi-d-ittawin isebbaḍen-iw, itteqqen-iyi isebbaḍen-iw. Ṭunṭu Akli, ini-as, ad k-d-iqis iqebqaben a ɛemmi Lḥaǧ abeɛḍ n wussan. Ḥaǧ Pititi, ini-as, steqsaɣ mmi-s. Mmi-s iṛebba-t-id am netta kif kif. Yenna-yi-d baba meskin, mačči am widak-nni yettaṭṭafen deg Ṛebbi d temrart. Yenna-yi-d ma yella kra i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi ad t-nečč, mulac nettuẓum ma lmend n laxert-nneɣ. Awer mi tenniḍ ihi, nekkini akka kan ttakeɣ ciṭuḥ lweɛda. Iba jamais yeṭṭef kullec. Toujours, toujours, yettarra-yi-d nnefs. Iqqar-iyi-d, awa, bezzaf akkagi, a ɛemmi Lḥaǧ. Akka yettgalla, netta ad yettgalla. Ṭunṭu Akli, ini-as, ideg-ik ɛeqleɣ teččureḍ d nniya, a ɛemmi Lḥaǧ. Ḥaǧ Pititi. Et puis alamma d ayen, iban amek i ixeddem akken i zdat. Ad iruḥ lweɛda-nni ad tt-ifreq i wiyaḍ. D ayen umi ḥeḍreɣ a sidi. Si Pertuf meskin. Lukan d abeɛḍ nniḍen, ad k-yini awi-d kulci nekkini. Armi à la fin wwiɣ-t-id ar dagi ar uxxam. Et puis nniɣ-as qqim tura dagi. Kulci s lirada n Ṛebbi, nniɣ-as axxam-iw d axxam-ik. Ṭunṭu Akli. Yesɛa d ayen ula yas-ternuḍ seg-s akken. Ḥaǧ Pititi. Yes, iba teẓriḍ. Iḥeqq lḥaǧ-nni-inu, tiwwa tura, iba ar seg wasmi i t-wwiɣ ar dagi, ar ḥasun, ar siwa rrbeḥ n lmal-is, Si Pertuf meskin. I nerbeḥ ɣef wudem-is. Et puis am akken i s-qqaren, a Faḍma ɛassa axxam, ay aɛessas ɛass Faḍma. I wakken i tɛassa axxam, axir n wakken ara t-ɛasseɣ nekkini. Anɛam, ih. Ṭunṭu Akli. Yes, d aya tura. Yes, zik yerkul, anwa i k-iɛessen axxam? Ḥaǧ Pititi, yes, Si Pertuf meskin. Ewa, lukan mazal lweqt-nni n ṣṣuḥaba, nekkini ad t-metleɣ seg-sen. Ar ṣṣuḥaba kan i t-metleɣ nekkini. Umayna yettẓalla, et puis iwet izi, sgejgujen fell-as yizan, iwet izi-nni, yenɣa izan-nni, yenɣa yiwen. Mačči iɛawed-as-id tẓallit-nni n swadda. Si Pertuf meskin, mi k-nniɣ d aḥbib n Ṛebbi. I c'est pas que izi-nni mi t-yenɣa, iɣra fell-as tasuret. Yerna yewwi-t, inṭel-it. Yenna-d mmi izi yesɛa ddnub. Ih. Tonton Akli. Axzu cciṭan a ɛemmi Lḥaǧ, axzu cciṭan. Les bêtises akk tigad-agi, ah. Ḥaǧ Pititi. Yenna-yas ad t-ixzu yenɛel أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، مالك يوم الدين. A tonton Akli, amek akka tura? Tura keččini ad theddreḍ akkagi, am igad-agi akk yeffɣen i ubrid, yerna kul ass heddreɣ-ak, mi ula d keččini, awa, ruḥ kan, ruḥ. Tonton Akli, yenna-yas amek ruḥ kan, ruḥ. Nekkini a ɛemmi Lḥaǧ, yefka-yi-d Rebbi allen i wakken ad ferẓeɣ gar wayen ilhan d wayen n dir. Tura win yettwalin akka ciṭuḥ anda yetteddu, ad s-teqqarem iffeɣ i ubrid. Neɣ d asen-iɛemmed, awalat-iyi-d a medden, nekkini d ineslem. Am akka asen-iɛemmed n Si Pertuf et compagnie. Asen-iɛemmed yezher, allez, allez. Ḥaǧ Pititi, yenna-yas d asen-iɛemmed, yah. Tonton Akli, yenna-yas ih, lukan mačči d asen-iɛemmed, Rebbi-agi ur iḥwaǧ ara asqizzeb. Kul yiwen iẓra acu yellan deg wul-is. Ḥaca bu sin wudmawen, et puis netta times-is tedduwali. Am cciṭan. Ḥaǧ Pititi, yenna-yas ad t-ixzu yenɛel أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Tonton Akli. Ih, akkagi zdat, kul yiwen wa yettarra iman-is d lɣul deg littɛat, wa, et puis mi d-iḥḍer ṣṣeḥ, ad yuɣal d awtul. Ay aḥbib n Rebbi, a ɛemmi Lḥaǧ, ur d-sskanayen ara iman-nsen. Neɣ keččini Si Pertuf, d aḥbib n Rebbi. Ayaw tura. Ḥaǧ Pititi, yenna-yas nniɣ-ak keččini theddreḍ kan. Tonton Akli, yenna-yas atan heddreɣ kan. Ya ɛemmi Lḥaǧ, ḥader ad k-ɛeǧben yesɣan d llebsa lsan. Ur smuqul ara kan ar uqendur d weɛmam-nni akked ṣṣbiḥ akked učamar-nni. Am akken s-yenna uqelwac, tura s ičamaren akk. Iɛedda wasmi akken. Ara acu yellan deg wulawen, et puis lfeɛl-ik a bnadem, sani ɣer yessufuɣ a ɛemmi Lḥaǧ. Ḥaǧ Pititi, yenna-yas ṭenṭuneḍ, ṭenṭuneḍ tura dagi, Tonton Akli. Yenna-yas qqim ihi ṭenṭuneɣ. Laḥeq baba-k ur zeddig ihi, ar tineslemt-agi-nwen, ciṭuḥ-nni i d-yeqqimen deg-s, ar d ičumar-agi-nwen ara t-yessefsaden. D wagi i ɛzizen fell-ak, Si Pertuf et compagnie. Si Pertuf et compagnie ad ttḥullun rennun din kan, agerni-nni, kern-nni, bern-nni, toujours din kan, ḥul, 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 alamma cwaḥen-tt dayen. Irgazen wwḍen ar waggur, nekkni dagi, ad am-aruɣ, aruɣ am i yecban iḥerwiḍen. Yak syin i d-nekka, neɣ ar terma ar wasmi d-ilul jeddi-s n jeddi-s-nni n jeddi-s-nni n jeddi. Iɛedda lweqt-nni a bladi, akken yelḥa lweqt lḥu-yas. Ḥaǧ Pititi, yenna-yas ula d keččini tura qrib ad taliḍ ar waggur, afu-yagi tettafgeḍ akk d akkagi. Tura ḥaca kečč i yessen, ḥaca keččini i ifehmen. Tewweḍ-d lefhama, wac ɣer ḥbes. Ih, nekkni akk ur nessin ara. Tonton Akli, yenna-yas awah a ɛemmi Lḥaǧ, ad nehder ad nettemsefham. Ur k-nniɣ ara ḥaca nekk i yessnen. Ma belḥara, ssneɣ ad ferqeɣ gar tidet d lekdeb. Asmi i ruḥen ɣer Ccix Muḥend U Lḥusin, bɣan ad s-sqizzben. Nnan-as lawliya anda ttilin, ha-ten deg udrar ɛussen. Cwiṭ i d-nudan tamurt, s uḍar ur tt-id-ɛfisen. Ta, ta, ta. Netta yenna-yasen lawliya anda ttilin, ha-ten deg yexxamen-nsen. Imjuhad ɣef leɛyan, la gad yettaǧwen nnefqan. Taneɛrit ddeɛwa lxir ay at leqlub leqqaqen. Ad teẓreḍ iḥbib n Rebbi. Mačči d ṣṣḥab n ṣṣmaṭa akked timusta ay d iḥbib n Rebbi. Agad yettakksen lɣaci, rbaɛt-nsen Si Pertuf et compagnie. Ad ttblufin dagi fell-aɣ. Ḥaǧ Pititi, ḥader anda d-teɛwaḍ di wawal-agi zdat. Tonton Akli, ṣṣifa tettban deg yimɣi a ɛemmi Lḥaǧ, keččini aql-ak tumneḍ-tt uqbel ad temɣi. Ḥaǧ Pititi, yenna-yas i tura tfukeḍ, dayen. Tonton Akli, yenna-yas ah, tura ula yak-d-rnuɣ nekkini. Ḥaǧ Pititi, ikker, yenna-yas lehdur-agi-inek ihi, ameẓẓuɣ wa yeṭṭenṭen wa yeččur d iweṭṭen. Tonton Akli, yenna-yas arju tura, qqim tura. Bon, ur ttuɣaleɣ ara akk ad d-hedreɣ ɣef tigad-agi, axaṭer ẓriɣ c'est pas la peine. Amek iḥeqqa ddeɛwa-nni n tmeɣra-nni-nwen? Lfatiḥa, neɣra lfatiḥa. Ḥaǧ Pititi, yenna-yas tameɣra n imawlan-is, nekkini d yelli ara fkeɣ. Tonton Akli, yenna-yas ih, ɛeddan tlata wagguren tura. Yerna nehder tameɣra dans 3 mois. Ḥaǧ Pititi, yenna-yas ih. Tonton Akli, yenna-yas ayɣer akka? Yerna keččini ala yeẓẓuɣur. Ḥaǧ Pititi, yenna-yas anda ẓriɣ nekkini? Tonton Akli, yenna-yas neɣ tbeddleḍ ṛṛay? Ḥaǧ Pititi, yenna-yas wissen tura. Tonton Akli, yenna-yas ah, neɣra lfatiḥa. Ḥaǧ Pititi, yenna-yas arju tura, yella wacu i ak-d-nniɣ neɣ? Ih. Tonton Akli, yenna-yas amek arju tura, taqcict tunefk, aǧǧ-itt ad truḥ s axxam-is, yella wacu d-innulfan? Ḥaǧ Pititi, yenna-yas ya ar azekka ur ẓriɣ acu ara d-iqedder Sidi Rebbi. Tonton Akli, yenna-yas ah, tura fru-yaɣ-tt-id. Nekkini d aḍeggal-ik i yi-d-iceggeɛ. Ḥaǧ Pititi, yenna-yas acu yebɣa, yak d lxir kan. Tonton Akli, yenna-yas ah, d lxir, ah, yeqqar melmi akka tura tameɣra-yagi? Ḥaǧ Pititi, yenna-yas melmi? Tonton Akli, yenna-yas ih, acu ara s-répondiɣ tura nekkini? Ḥaǧ Pititi, acu ara répondiɣ, in-as je sais pas nekkini, ẓer acu ara s-tiniḍ. Tonton Akli, yenna-yas ah, ayen kan, ah, terya, terya, tata. kečč d baba-s n teqcict neɣ d nekkini? Ini-d acu exactement i ɣer tiṭ-ik. Lḥaǧ Pititi, ini-as, ini-ak, nekkni nettḥebbir, Rebbi yettḍebbir. Tonton Akli. Ini-as, bon, tura c'est pas la peine ad nettezzi nettenneḍ. Muḥuc-agi tefkiḍ-as yelli-k neɣ ur as-tefkiḍ ara? Lḥaǧ Pititi yekker, ini-as, bon, ǧǧiɣ-t i lehna. Iruḥ. Tonton Akli iqqim-d weḥd-s. Ini-as, Muḥuc-nni meskin, waqila ad tɛeddi s dducla. Ad ruḥeɣ kan ad ssiwḍeɣ lexbar. Do Not Disturb, le groupe Bananarama. Il est 10h24, vous écoutez IDF. Lḥaǧ Pititi iqqim netta akked yelli-s. Lḥaǧ Pititi, ini-as, a Tamninuct, Tamninuct, ini-as, anɛam a baba. Lḥaǧ Pititi, ini-as, yya-d kan ar dagi, a m-iniɣ yiwet lḥaǧa, ur ilaq ara ad ɣ-d-tesleḍ. Tamninuct, ini-as, acu tettnadiḍ? Lḥaǧ Pititi, inuda-d akk tiɣemmar, ismuqul ma ulac wi yellan. Ini-as, ttmuquleɣ ma ulac wi yellan, axaṭer il faut pas qu'ad ɣ-d-isel wabɛaḍ. Bon, waqila ça va, ulac wi yellan. Allez, tura, a yelli, kemmini, awah, nekkini ar ɣur-i, tifeḍ akk ayetma. Ah, yerna teḥṣiḍ akka d kemmini akk i yeɛzizen fell-i deg wayetma. Tamninuct, ini-as, tura, ula d keččini ɛzizeḍ fell-i. Lḥaǧ Pititi, ini-as, ad kem-iɛuzz Rebbi a yelli. Akken i m-qqareɣ, ḥaca kemmini i yi-ssefraḥen deg uxxam-agi. Tamninuct, tenna-yas, ad k-sferḥeɣ, ih, ma ur k-sferḥeɣ ara nekkini, ihi, anwa ara k-yesferḥen? Lḥaǧ Pititi, ini-as, a yelli tabaḥant. Alors, ini-yi-d tura, amek, acu twalaḍ deg-s Si Pertuf-agi i d-newwi akkagi ar ɣur-neɣ? Tamninuct, tenna-yas, amek, acu walaɣ nekkini? Lḥaǧ Pititi, ini-as, ih, ad ẓreɣ tura acu ara yi-d-tiniḍ. Tamninuct, tenna-yas, ah, nekkini akken tebɣiḍ ad ak-d-iniɣ. Lḥaǧ Pititi, ini-as, a yelli tamelḥant, tu vois, alors nekkini, tu vois, nekkini bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ, tu vois, ad yi-d-tiniḍ Si Pertuf-agi d argaz yifen akk irgazen. Tu vois, amek bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ, ad yi-d-tiniḍ, uma yekteb-iyi Sidi Rebbi, ur ttafeɣ ara sennig-s akkin. Tamninuct tedduqqes, twexxer ar zdat, tenna-as, Lḥaǧ Pititi, ini-as, acu? Tamninuct, tenna-as, amek? Lḥaǧ Pititi, ini-as, amek, amek? Tamninuct, tenna-as, ur fhimeɣ ara mliḥ. Lḥaǧ Pititi, ini-as, acu ur tefhimeḍ ara mliḥ? Tamninuct, ini-as, anwa i teqqareḍ akkagi, ma yekteb-iyi Sidi Rebbi, ur ttafeɣ ara sennig-s akkin? Lḥaǧ Pititi, ini-as, ih, Si Pertuf. Tamninuct, ini-as, ay iwet Rebbi, ma nniɣ-ak-id akkagi nekkini, kkes akin fell-i. Lḥaǧ Pititi, ini-as, amek, ad terreḍ awal n baba-m tura? Tamninuct, ini-as, amek, dɣa ay tefkeḍ i Si Pertuf? Lḥaǧ Pititi, ini-as, nesban Si Pertuf iɛeǧǧen teqsada, ay tufiḍ tugi, aḥeqq lḥiǧ-iw, ar ḥaca d netta ara kem-yaɣen. Xuxa tesqaqec-d ar ɣur-s. Tenna-yas, ah, ziɣen dagi tellam, Lḥaǧ Pititi. Ini-as, acu tebɣiḍ kemmini? Acu tettmecčiweḍ syin? Ulac, ulac acu yellan dagi. Ruḥ, ruḥ akkin, ǧǧiɣ kemmini. Xuxa, tekcem-d, tettaḍsa. Ur ẓriɣ ara anwa tt-id-yesnulfan daɣen tagi. Nesban Si Pertuf, ṛwiɣ. Lḥaǧ Pititi. Ini-as, ih, nesban Si Pertuf, ih. Ɛni d lmuḥal-nneɣ? Xuxa, tenna-as, mačči d lmuḥal, mi nekkini ur umineɣ. Ad taḍsa. Lḥaǧ Pititi, ini-as, ur tumineḍ, ih, ad nwali. Xuxa, taḍsa kan. Acu tagi? Lḥaǧ Pititi, ini-as, taḍsa, ih, ad nwali. Xuxa, tenna-as, Lḥaǧ Pititi, ini-as, nniɣ-am mačči d aqeṣṣer. Xuxa, tenṭeq ɣer Temninuct, tenna-as, ɣur-m anda tessakeḍ awal i baba-m a yelli. Ayen yebɣa kan ad iqeṣṣer yid-m. Lḥaǧ Pititi, ini-as, nniɣ-am. Xuxa, tenna-as, wah, dɣa keččini ɛeddi, ɛeddi. Lḥaǧ Pititi, ini-as, ad k-rnuɣ. Xuxa, tenna-as, ṣaḥa, ṣaḥa, dayen, ur ttzeɛɛaf ara. Umneɣ, umneɣ, dayen, ur ttaḍsaɣ ara, ha-t-a. Mi leɛna a Rebbi dɣa, a baba Lḥaǧ, cclaɣem-ik dɣa, amek dɣa ad txedmeḍ tagi? Lḥaǧ Pititi, ini-as, nniɣ-am kemmini, i tura kemmini ara yi-mlen, aql-akem-id nniɣ-am ur yi-teɛǧibeḍ ara, ha? Xuxa, tenna-as, ṣaḥa, ṣaḥa, mačči d nekkini ara k-imlen. Ad ɣer tura i zɛafeḍ. Ad nehder, ad nehder leɛqel d lmeɛqel. Zik-nni netta i fell-i miryar ddiragi i tettwaliḍ akka ttzuxxun. Yif-it-nni. Lukan i s-yehwa ad ijmeɛ iṣurdiyen, ɛni ur yessin ara amek i jemmɛen medden iṣurdiyen? Netta iwumi ur yehwa ara? Netta itbeɛ ttuba, mačči d iṣurdiyen. Et puis aql-i dagi nekkini. Ma yefka-yi Rebbi ṣṣeḥḥa, zemreɣ ad xedmeɣ fell-as, a ɛemmi. Et puis, ur teẓriḍ ara amek i yi-d-yenna, uma yenna-yi-d imawlan-is kesben adrar azaɣar i tmurt-nsen. Uɣaf, nniɣ-as, ya, wanagi. Yella wi testeqsaḍ neɣ yenna-yak-d kan akkagi s wawal dɣa tumneḍ? Ḥaǧ Pititi, yenna-yas umneɣ s Rebbi kbir. Uɣaf, yenna-yas, twalaḍ tura, yerna tenniḍ-d, netta mačči am widak akka yettzuxxun, yettzuxxu kan s wayen kesben imawlan-is, s uqemmuc. Ḥaǧ Pititi, ihi tsusmeḍ? Xuxa, tenna-yas, a nekkini sehleɣ ad ssusmeɣ, leɛquba tameddit, di leɛnaya Rebbi, ur k-tɣaḍ ara dɣa yelli-k. Aha, mačči d tizzya-ines, mačči, ur trebbeḥ nettat, ur irebbeḥ netta, ur trebbeḥ d keččini, tilufa am tigad-agi. U yerna azekka ayen i d-yusan, ddnub i yiri-k, ad teẓreḍ. Ḥaǧ Pititi, i si tura kemmini i k-ibeddu ufrux, iselqaḍ baba-s. Xuxa, tenna-yas yelha lukan am akken. Ḥaǧ Pititi, izzi ar yelli-s. Yenna-yas, ɣur-m anda tesmeḥsiseḍ i tagi? Tesxerwiḍ kan tagi. Nekkini i yeẓran acu i m-ilaqen. Anwa i baba? D nekkini? Ih. Ihi tura, Muḥuc-agi, mačči d diri-t yeɛni, mais mačči umayna ẓriɣ-t ilɛeb ddiminu i lqahwa. Ih, ufiɣ-t yettqemmar. Ih, neɣ, imi neɣra lfatiḥa dɣa dayen neɣ. Yerna cukkeɣ-t, même ikcem-itt akked imaziren-agi d-innulfan. Et puis jamais, jamais ẓriɣ-t iruḥ ar lǧameɛ ad iẓẓal. Ih, alors c'est quoi? Xuxa, tenna-yas, a tura melmi ẓriɣ-t ar lǧameɛ, ilaq ad t-in-tafeḍ dinna yezwar-ik, akken ad t-id-ẓren medden. Ḥaǧ Pititi, tenna-yas, susem kemmini, si partout fi Fransa, ur ufiɣ ara am netta. Ad tgerrzem deg ṭṭmana n Sidi Rebbi, lxir d rrbeḥ ad ken-id-yemmal, ur tettnaɣem ur yelli. Ad tiliḍ antik. I yelli-s umi akka-agi. Xuxa, tenna-yas, ih, rǧu ar asmi ara s-qqaren medden, ay argaz, ay ameɣbun, i kksen i lexla amserdun. Ḥaǧ Pititi, tenna-yas, susem kemmini. Xuxa, tenna-yas, aql-i susmeɣ. Ass-nni ad iban. Lḥaǧ Pititi, tenna-yas, nniɣ-am susem. Acu teggareḍ iman-im tura akk ayen i kem-ixḍan? Xuxa, tenna-yas, heddreɣ-as deg nnfeɛ-is. Heddreɣ-as deg nnfeɛ-is, Lḥaǧ Pititi. Mi iruḥ ad ihder i yelli-s, Xuxa ad d-tenṭeq s amezwaru. Ḥaǧ Pititi, tenna-yas, ur amnen ara acḥal ssaɛa. Xuxa, tenna-yas, nekkini d abuddu i k-buddeɣ mi k-d-qqareɣ akkagi. Ḥaǧ Pititi, tenna-yas, ur ḥwaǧeɣ ara abuddu-inem. Xuxa, tenna-yas, si teḥwaǧeḍ. Lḥaǧ Pititi, tenna-yas, tura ay tbuddeḍ bessif. Xuxa, tenna-yas, armi ɛzizeḍ ɣlay fell-i i k-d-qqareɣ akkagi, ur bɣiɣ ara nekkini ad ṛwun medden fell-aneɣ taḍsa, taḍsa fell-aneɣ. Ḥaǧ Pititi, tenna-yas, tura ad tsusmeḍ neɣ? Xuxa, tenna-yas, ɛeddi tura, ah. Ḥaǧ Pititi, izɛef. Tenna-yas, susem a tagerfact taqruyit. Xuxa, tenna-yas, amek a lḥaǧ, d lḥaǧ yerna ad tzeɛfeḍ? Ḥaǧ Pititi, ih, d ṣṣmaṭa-yagi-inem, et puis tura ad tsusmeḍ neɣ? Xuxa, tenna-yas, aql-i susmeɣ, meɛna deg wul-iw, Ḥaǧ Pititi, tenna-yas, je m'en fous, acu yellan deg wul-im, ṭṭef imi-m, c'est tout. Ayzi ar yelli-s, tenna-yas, baba-m a yelli, teẓriḍ baba-m, icab uqerruy-is, agru uqbel ad m-d-iniɣ kra, armi xemmeɣ comme il faut. Xuxa, tenna-yas, ad ṭṭerḍqeɣ. Ḥaǧ Pititi, iḍewwer-d aqerruy-is kan, dɣa nettat tessusem. Winna yettkemmil akked yelli-s. Tenna-yas, si Pertuf-agi tura, neɣ ṣṣḥab-agi iceṭṭḥen n twist, ay axir. Xuxa, tenna-yas, si Pertuf tango kan i iceṭṭeḥ. Ḥaǧ Pititi, yettkemmil. Iqerɛet yelli-s, ih, akka twalaɣ nekkini, izyen, ikyes, imleḥ. Xuxa, truḥ ad d-tenṭeq, tenna-d kan, ah, Lḥaǧ Pititi iḍewwer-d ar ɣur-s. Iɣallen-is akkagi ɣef yidmaren-is, iǧǧa-tt s wallen. Xuxa, mi truḥ a Tamninuc truḥ. Mɛahed Rebbi, a lukan d nekkini ma tt-in-fkeɣ i win ur yi-nehwa ara. U yerna, ma tt-in-am bessif, a ḥaca mi tɛedda tmeɣra, ad as-sekneɣ imir. Ḥaǧ Pititi, tenna-yas, ṣafik am win iheddren i lḥiḍ. Xuxa, tenna-yas, ih, acu? D'abord, mačči keččini umi heddreɣ. Ḥaǧ Pititi, tenna-yas, umi theddreḍ ihi? Xuxa, tenna-yas, heddreɣ i yiman-iw. Ḥaǧ Pititi, tenna-yas, yah. Iqqar-as weḥd-s, weḥd-s, tagi ẓriɣ acu i tettnadi. As-fkeɣ yiwet, dɣa yerfed afus-is, yettraǧu kan ad d-tenṭeq akken ad s-yejɛel s umeqqar. Mi Xuxa nettat melmi i d-iḍewwer kan ar ɣur-s ad tessusem. Lḥaǧ Pititi yettkemmil ihedder akked yelli-s. Iqqar-as, kemmini tura a yelli, yelli tamelḥant, yak ad terreḍ awal i baba. Ih, si Pertuf, yeqleb ar Xuxa, yenna-yas, nṭeq tura kemmini. Xuxa, tenna-yas, ula d-iniɣ nekkini. Ḥaǧ Pititi, yenna-yas, aha, ini-d kan. Xuxa, tenna-yas, xic, xic, xic. Ḥaǧ Pititi, yenna-yas, ah, tura tugadeḍ. Xuxa, tenna-yas, nekkini mačči d taderwict. Ḥaǧ Pititi, yuɣal ar yelli-s. Yenna-yas alors tura kemmini, kemmini d yelli tamelḥant, ay yi-taɣeḍ awal, mi ẓriɣ kemmini tessaɣeḍ-iyi awal. Xuxa terwel, et puis tenṭeq-d, tenna-yas s uqerruy-iw, a lukan d nekkini ma uɣeɣ, a lukan ad mmezleɣ. Ḥaǧ Pititi, ha, iruḥ-as-yefk abeqqa, ur tt-iḥuza ara, izwi abeḥri. Yenna-yas, ha, yenna-yas, tagi d ddeɛwessu tagi, ay yessufeɣ si ddin n yilsem, Muḥemmed Rasulullah, semmeɣ-d lleft deg uɛrur-ik. Ur yi-ttaǧǧa ara ad hedreɣ nekk d yelli. Allez, ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ ciṭuḥ ar berra-agi, akken ad yekkes ddemmar-agi. Dɣa yeffeɣ. Et puis Xuxa tuɣal-d ar temdint. Xuxa, mačči tura kemmini tbugmeḍ neɣ? Eh, d nekkini ara ihedren deg umkan. Imi mi d akka, kemmini tessusmeḍ kan. Tamninuct. Eh, baba, acu tebɣiḍ ad tiniḍ? Xuxa. Ad s-tiniḍ ayen ilaqen. Tamninuct. Acu tebɣiḍ ad tiniḍ? Nekkini d kemmini diɣen. Xuxa. Ad s-tiniḍ win ur iyi-nehwa ara. I tura d kemmini ara izewǧen neɣ d netta? Nekk ǧeɛleɣ d kemmini. Ad taɣeḍ win i kem-iɛeǧben, mačči win i s-iɛeǧben i netta. I tura si Pertuf-agi ma yeɛǧeb-as i netta, i Pertuf netta. I wi s-yekksen? Tamninuct, tenna-yas baba-m d baba-m, nekkini leɛmer akk i d-nṭiqeɣ zdat-s. Xuxa, tenna-yas tura, sel-iyi-d tura. I Muḥuc-nni i kem-id-iḍelben, tebɣiḍ kemmini neɣ ur t-tebɣiḍ ara? Tamninuct, tenna-yas, ah, Xuxa, a weltma, ula d kemmini ziɣen, ziɣ ula d kemmini, almi i d-teqqareḍ akkagi, acḥal iberdan, mliɣ-am akk sserya-inu, mliɣ-am kullec. Xuxa, tenna-yas, nekkini anda ẓriɣ, ma ahat neɛmileḍ kan. Tamninuct, tenna-yas, i leɛnaya-m, dayen susem, nekkini aql-i, Xuxa, tenna-yas, ṣaḥa, ṣafi tebɣiḍ. Tamninuct, tenna-yas, iniɣ-am-id. Xuxa, tenna-yas, et puis netta ɣef akken ẓriɣ, ula netta yebɣa-kem. Tamninuct, tenna-yas, ma ur ibeddel ara, ad izzenz fell-i taferka. Xuxa, tenna-yas, ṣafi temsebɣam i sin. Eh, Tamninuct, tenna-yas, eh, acu, eh. Xuxa, tenna-yas, i si Pertuf-agi i d-iger akkagi baba-m am kemmini. Tamninuct, tenna-yas, ay yekkes Rebbi, ama d tin am bessif ad tenɣeḍ iman. Xuxa, tenna-yas, i lweqt sebɛa tewwura i yellan deg wass, ur llint ara akken i deg useggas. Amek ihi a yelli, twalaḍ tura kemmini akken i tt-id-tufiḍ, imi tḥerceḍ, ad tenɣ iman-is, ah, ma ara s-tɣil lbettiz-nkent. Tamninuct, tenna-yas, rnu-yi-d ayla-m tura ula kemmini, nekkini nwiɣ ad kem-ɣiḍeɣ kemmini. Xuxa, tenna-yas, ca, ca, ca. Tura, imi tebriḍ i imeẓẓuɣen-im ay tɣiḍ, ziɣ d ayagi ay deg-m. Tamninuct, tenna-yas, i kemmini, nekkini ṣeḥḥaɣ akk ad d-neṭqeɣ. Xuxa, tenna-yas, awah, ma ur tebdiḍ ara ɣef wacciwen-im. Tamninuct, tenna-yas, a yelli nekkini ur sɛiɣ ara acciwen. Tura, ma yeẓwer Muḥuc, ad yi-d-issukk seg tesraft-agi neɣ ma ulac. Xuxa, tenna-yas, amek imir? Ma baba-m iɛwej ṛṛay-is, armi yeɛceq yes-i Pertuf. Ɣran lfatiḥa, tura ad iwexxer. D baba-m i m-tt-ixedmen, mačči d Muḥuc. Acu iwumi yezmer ma baba-m iqqur uqerruy-is? Tamninuct, tenna-yas, ay tura kemmini, amek i tebɣiḍ tura kemmini? Ay, ay, jdur, ma tura neɣ amek? Xuxa, tenna-yas, nekkini ur bɣiɣ uma d kra. Imi akka ttwaliɣ si Pertuf i m-iɛeǧben. Et puis tura nekkini ayɣer i ggareɣ iman-iw deg wayen i yi-xedmen? Si Pertuf i tebɣiḍ ziɣen, a yelli ad ig Rebbi d win i ara trebḥeḍ. Yelha si Pertuf, si Pertuf, ca yella, tufiḍ ad tagiḍ. D argaz lɛali, yettwassen, yelha, yettṛebbi ačamar, aksum-is d acebḥan. Ruḥ a yelli, iɣat-ikem-id Sidi Rebbi. Tamninuct, tenna-yas, a Rebbi, a Rebbi ṣṣber. Xuxa, tenna-yas, nniɣ-am, ama Saɛdi, ma kem-yaɣ si Pertuf. Tamninuct, tenna-yas, kellex, kellex. Ini-yi-d kemmini amek i ilaq ad xedmeɣ. Ḍebber, ah, ini-yi-d. Akken tenniḍ ad xedmeɣ. Xuxa, tenna-yas, aha, nekkini ur am-qqareɣ, ur iyi-d-qqar. Akken i m-d-yenna baba-m akken. Win i m-d-yextar d win, ad t-ig Rebbi d ibekki. Eh, wi yellan am kemmini, tufiḍ si Pertuf. Ad kem-yawi ar Maṣer, ad d-terwuḍ dinna ibawen. Ad kem-yawi ar lḥiǧ, ad tuɣaleḍ d taḥaǧet. Ad m-yeslusuy ajdiq-nni-ines n aberkan. Ad tuɣaleḍ d lalla, amek akken i s-qqaren. Ačadur-nni n Xumayni. Tamninuct, tenna-yas, qqareɣ-as, mel-iyi-d amek ara xedmeɣ, nekk ad ttselliɣ fell-ak. Xuxa, tenna-yas, teḥrem, ur tezmir ara s tumta. Tamninuct, tenna-yas, ih, mel-iyi-d amek ara xedmeɣ. Xuxa, tenna-yas, ayen yuran deg unyir-im ad iɛeddi, wellah ar am tqendurt-nni telsiḍ. Tamninuct, tenna-yas, acu yuran deg unyir-im? Xuxa, tenna-yas, yura-yam Si Pertuf. Tamninuct, tenna-yas, alik sakin fell-i. Xuxa, tenna-yas, ulac tarewla zdat Rebbi. Tebɣiḍ Si Pertuf, ad terwuḍ Si Pertuf. Imi d win i tebɣiḍ. Tamninuct, tenna-yas, yerna nekkini ttekleɣ fell-am. Ini-yi-d tura. Xuxa, tenna-yas, ih, aql-i nniɣ-am-id, ad kem-nefk i Si Pertuf, ad kem-yespertuf. Tamninuct, tenna-yas, Ihi, imi tugiḍ ad kem-ɣiḍeɣ, anef-iyi. Wissen anda wwiɣ ddeɛwessu. Sahek, ẓriɣ acu i d-iqqimen tura. Ɣas kker, ruḥ ad teffeɣ. Ruḥ, tenna-yas, dayen, uɣal-d, uɣal-d. Ah, dayen, dayen. Lukan ur iyi-tɣaḍeḍ ara, imi iyi-tɣaḍeḍ, d amninuc. Tenna-yas, nekkini nniɣ-am-id, ma yeḥkem-iyi baba-m, ad yekkes Rebbi ad nɣeɣ iman-iw. Xuxa, tenna-yas, aha tura, ma nḥerc, amar ahat ad naf tawwurt. Ah, anwa wagi d-yusan? Ah, d Muḥuc. Muḥuc ikcem-d. Muḥuc. Yenna-yas, acu akka sliɣ ad d-qqaren, ata waqila yennulfa-d ṛṛay ajdid. Ad ig Rebbi d aseɛdi d amerbuḥ. Tamninuct. Yenna-yas, acu n ṛṛay ajdid? Muḥuc. Yenna-yas, ata waqila ad tuɣaleḍ madame si partout. Tamninuct. Yenna-yas, tessneḍ baba fiḥel ma nniɣ-ak. Muḥuc. Yenna-yas, ih, tura baba-m. Tamninuct. Yenna-yas, netta i ibeddlen ṛṛay. Sgelli kan i yi-d-yenna hata. Muḥuc. Yenna-yas, amek yenna-yam-id dɣa? Tamninuct. Yenna-yas, yenna-yi-d, netta ur tefra. Muḥuc. Yenna-yas, i kemmini amek? Tamninuct. Yenna-yas, i nekkini amek, amek? Ruḥ tura, amek, amek? Tamninuct. Yenna-yas, ih, anda ẓriɣ nekkini? Muḥuc. Yenna-yas, amek? Ur teẓriḍ ara? Tamninuct. Yenna-yas, ini-d ziɣ keččini amek? Muḥuc. Yenna-yas, ibba, aɣ ihi si partout. Tamninuct. Yenna-yas, ah, ɣas. Muḥuc. Yenna-yas, bien sûr, ɣas. Tamninuct. Yenna-yas, ɛawed-as-d kan, ɛawed-as-d kan. Muḥuc. Yenna-yas, bien sûr, ad s-d-ɛawdeɣ. Baba-m kan, imi s mačči ixeddem, non? Lhawa-agi m-d-yenna. Tamninuct. Yenna-yas, ihi, ad k-yeɛfu Rebbi, ula d keččini lhawa-agi d-tenniḍ. Muḥuc. Yenna-yas, amek? Tura d nekkini diɣen. Tamninuct. Yenna-yas, aha, d nekkini, mačči d keččini. Muḥuc. Yenna-yas, nekkini armi d akkagi, acu tebɣiḍ ad m-d-iniɣ nekkini? Tamninuct. Yenna-yas, ihi, ula d keččini, ula d nekkini ad xedmeɣ am akkagi d-tenniḍ. Ihi, wakkagi yeɛǧeb-ak tura? Xuxa. Yenna-yas, kecmen s-yenniɣ-ak tenniḍ-as. Muḥuc. Yenna-yas, ziɣen, ziɣen. Wala tura ma yeqqar-as. Tamninuct. Yenna-yas, ih, ih, rnu-d, rnu-d. Acku amek i yi-d-tenniḍ, baba kan mi acu ixeddem. Bien sûr, ass-a acu ixeddem. Ass-a awal, u yerna s lqerḥ. Ih, acu tǧeɛleḍ? Muḥuc. Yenna-yas, aha, ur tettaf ara tisebbiwin tura, parce que kemmini déjà uqbel akk ad d-iniɣ kra, kemmini déjà, tettuḍ-iyi, tettuḍ kullec. Ibba ata ɣur-m si partout, ihi ma d win ay affaire, imi d win ay affaire. Tamninuct, yenna-yas, twalaḍ tura akken i tt-id-ufiɣ? Muḥuc. Yenna-yas, ufiɣ-tt-id, ih, ad tkellxeḍ fell-i? Tamninuct. Yenna-yas, ulac kan, tufiḍ-tt-id. Muḥuc. Yenna-yas, ih, ini-d, mačči akka. Mi ddunit ɣezzifet, aha kan, mazal lxir ar zdat. Kul yiwen s iɛeddi-t ad t-yaf. Tamninuct, tenna-yas, kul yiwen s iɛeddi-t ad t-yaf. Irgazen yelhan d aḥwas i ten-ḥewwsen medden. Muḥuc, yenna-yas, irgazen yelhan, ih, akkagi am nekkini, deg mi ara yi-tḥewwseḍ akkagi, ula d kemmini. Mais ça fait rien, puf, ur tengir ara ddunit, wah. Tamninuct, tenna-yas, acu i k-iruḥen? Ur tettagad ad tafeḍ aqerru. Muḥuc, yenna-yas, ḥaca tifin ara yafeɣ. Ih, win i k-yugin, anef-as mon vieux. Yenna-yas, ma tugiḍ-iyi ar lǧennet, mreḥba yes-m a times. Tamninuct, tenna-yas, tagi d taqbaylit. Muḥuc, yenna-yas, taqbaylit, neɣ d tagnawit, je m'en fous. Asmi ǧeɛleɣ yella kra ṣaḥa, imi tura yennulfa-d ṛṛay ajdid, kul yiwen ad yeṭṭef abrid-is. Tamninuct, yenna-yas, nekkini ad ak-ferḥeɣ, awi-d ukan ma yefka-yak-d Rebbi. Muḥuc, yenna-yas, awi-d ukan, ah, Tamninuct, tenna-yas, awi-d ukan, ih. Muḥuc, yenna-yas, ṣaḥa, ṣaḥa, ibba ad twaliḍ. Dɣa yekker ad iruḥ. Mi ad iruḥ akken, d imi ara yaweḍ ɣer tewwurt ad d-yeqqel. Tamninuct, tenna-yas, ih, ṣaḥa. Muḥuc, yenna-yas, mecku d la faute. Tamninuct, tenna-yas, ih, d la faute-iw. Muḥuc, yenna-yas, safi akkagi, ah. Tamninuct, tenna-yas, ih, akkagi. Muḥuc, yenna-yas, ibba ad tḍerbeɣ. Tamninuct, tenna-yas, ẓriɣ. Muḥuc, yenna-yas, Rebbi ma tuɣaleḍ ad yi-teẓreḍ. Tamninuct, tenna-yas, ih, ma uɣaleɣ ad k-ẓreɣ. Muḥuc, yenna-yas, iruḥ akken d mi yewweḍ ɣer tewwurt, yenneqlab. Tamninuct, tenna-yas, acuɣer? Muḥuc, yenna-yas, acu d-tenniḍ? Tamninuct, tenna-yas, nekkini, ulac. Muḥuc, yenna-yas, ihi ad ruḥeɣ, bqa ɛla xir. Tamninuct, tenna-yas, ad yesɛed Rebbi. Xuxa, tger-d iman-is imir, tenna-yas, kunwi ziɣ, ah, ziɣ, ah, ziɣ tḍerweḍ micin. Susem ad ǧǧeɣ-ken akken ad ẓreɣ anda ara tessiwḍem. A Muḥuc a mmi, ad truḥ teṭṭef-it-id. Muḥuc netta yecniɛ mliḥ, ijebbed akken ad s-tessarem. Muḥuc, yenna-yas, acu i tebɣiḍ tura kemmini? Xuxa, yenna-yas, tura ar daki keččini. Muḥuc, yenna-yas, aha, dayen tura, imi akka.